Okay, try Johan. Okay. Pogi. Yun, sapatos. Sapatos naman, tapos t-shirt. Sapatos? Ay, sapatos na, pantalon. Pantalon, tapos shirt, t-shirt. Sige, kung kasya ka na yun, isabay na yun. Sige, blue, kaya baka siya blue. Try mo. Okay, kulay blue naman, try. Yun, kasya, ayos. Parang mo daw, lingag daw today. Ano, kasya? Pwede? Okay, sige na, buwan na. May pang Friday ka na. 3 polo, mga t-shirt, short, tapos pantalon na lang. Pantalon. Patingin. Okay, kasya? Sa kasya yan? Okay. Sige, sabay na yun. Sabay na yun. Okay. Pantalon na lang, pantalon. Okay. Okay.